Halo Lur, kita lihat istri saya lagi masak Lur. Istri saya Lur lagi masak tuh. Masak apa mah? Mah, masak apa? Ayam geprek. Ayam geprek Lur. Tuh ayam geprek. Lagi masak ayam geprek. Ayam geprek Lur, masak ayam geprek. Kapan lagi nih makan ayam nih? Makan ayam setengah bulan sekali nih baru bisa makan ayam lagi nih. Keluarga saya itu, keluarga kecil saya itu setengah bulan sekali makan ayam. Makan ayam. Lipa. Lipa lagi apa Lipa? Lipa lagi apa? Sayang. Lipa lagi sakit, Lur. Lipa lagi sakit nih. Lagi sakit ya Lipa ya? Sakit apa Lipa? Bilang dong. Lipa sakit apa? Hei, sayang. Sayang. Lipa, lihat dulu ya. Lihat dulu ya. Lipa. Lipa. Oh, Alipanya lagi wushu lihat video shot. Mana ini mama? Lur, lagi sakit ya. Ngopi dulu Lur, ngopi biar nggak kulun. Sudah berulang kali aku bilang. Dadah lagi, dadah. Apa itu? Salam. Hah? Ya, ini dari salamnya guys. Ini guys, kami malur. Guys, mang coba dulu. Oh, Anita. Mantep aja Lur, daging ayam Lur, mantep Lur, ayam. Cukup ya. Di opor apa di apain? Mau beli ayam panggang. Waduh, mantap Lur. Kasih panggang Lur lagi kayaknya. Panggang tuh. Panggang. Ini kita ungkep dulu ayamnya. Mantap Lur. Baunya juga udah meliwir. Ini mau bikin panggang ayam.
Itu berapa lama digituin mas? 15 menit. Nggak diaduk-aduk gitu?